Jiddefalls kënne mer haut frou sinn, op der Musel zu Rëmerschen en Naturschutzgebitt anstatt vun enger Atomzentral ze hunn. Les crimes devant les magistrats luxembourgeois ass den Titel vun engem därige Buch aus der Fieder vum Jean Bour, deen eng 40 Joer an der Magistratur eng Hellewull vun Affären erlieft, Dossieren als Untersuchungsriichter respektiv Procureur gefouert a munch onéierleche Personnage virun de Riichter bruecht huet. Als Procureur vun Dikrech ass de Jean Bour a Pensiou gaangen an domadder hat hien endlech Zäit fonnt, déi markantsten Affären aus senger Karriär a Buchform dem Bierger nozebréngen. Sollt ursprünglech eppes ginn iwwer Korruptioun. Op eemol hat ech e Knuet do. An dann hunn ech gesot, schreif vläicht eppes, wat elo net esou juristesch ass, wat s de och aus dem Kapp kanns schreiwen, wou s de e bësse Perséinleches kann mat, ech wëll net soen Autobiografesches, mee e bëssi vu bannen eran erklären, wéi eng Affär leeft. A fir allem de Leit dobaussen, net de Juristen, ech brauch kengem Jurist ze zielen, wat e Mord ass oder wat Doudschlag ass, mee fir de Leit, déi natierlech sech fir d'Saach interesséieren, a jiddwereen ass jo gefuerdert, fir d'Justiz ze kontrolléieren, or fir d'Justiz ze kontrolléieren, muss ech e Minimum vu Kenntnisser hu vun deene Grondprinzipien, déi do, déi do spillen. De Riichter erfënnt seng Regele jo net, mee en applizéiert déi, déi de Gesetzesgeber em gëtt. An dann, firwat dann Déi kriminell Affären, mee et ass jo dat, wat d'Leit am meeschten interesséiert. Wann Dir iwwer e komplizéierten zivilrechtleche Fall schreift, dat interesséiert d'Spezialisten, mee dat interesséiert d'Leit dobaussen interesséiert net. Dir braucht jo nëmmen d'Press ze liesen, kuckt emol och am Ausland déi Noriichtesendere, wou da praktesch Et gëtt eng Läich fonnt an da leeft dat Ganzt en direct. Dir kritt d'Enquête zerwéiert, jiddweree seet seng Meenung, de Psycholog, dee seet schonn no 5 Minutten, wat fir e Profil datt den Täter huet, wat jo alles e bëssi och Verzerrung ass. An ech hu geduecht, et kënnt een à la fois deen Interessi fir déi penal Affären, déi grouss, déi enfin déi gravéierend, mat kombinéiert mat e bëssi wéi fonctionnéiert dat Ganzt maachen. Woubäi ech jo awer de Projet net opginn hunn iwwert d'Korruptioun, well ech hu gemierkt, datt ech vill ze vill scho geschriwwen hat, fir net weiderzefueren. À propos Korruptioun, wann Der an Ärer laanger Karriär, ech mengen Der waart 40 Joer waart Der, ne, Magistrat, An enger laanger Karriär, wéi wäit huet do den Dossier Korruptioun bei Iech matgespillt? Jo, also ech mengen, Korruptioun, wann een dat elo, et muss ee kucken, et gëtt ausser dem Stack, der juristescher Definitioun vu Korruptioun nach esou eng ganz Partie Ëmfelder, wéi zum Beispill Immixtioun, Prise, prise illégale d'intérêts, wat jo bei eis, ech géif soe gang und Also nom Krich, wann de Buergermeeschter sengem Eedem den Optrag ginn huet, fir d'Schoul nei unzestrichen, do huet awer wierkelech kee Mënsch eppes derbei fonnt, obschonn deen Artikel schonn op de Code Napoléon, dat geet jo, dat si keng nei Erfindungen, dat geet schonn op ganz laang Zäiten zréck. An 't ass jo elo och eng, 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 eng dobaussen e bëssen eng, eng Atmosphär, wou mer wëllen géint d'Korruptioun au sens le plus large, dat geet elo esou wäit, datt et, datt ee seet esouguer Missmanagement, de Problem vun de Lanceurs d'alerte, ursprünglech war et de Kampf géint d'Korruptioun, an esou weider an esou virun. Also do geet et net nëmme, a mir haten, ech ka mech éiweg erënneren, eng Affär, déi ech als Untersuchungsriichter hat, déi vun déi sougenannten Führerschäinsaffär, wou am Ufank ausser zwee Enquêteuren, menger Wéinegkeet, keen dru gegleeft an dem Parquet vun Dikrech deemools, well ech war Untersuchungsriichter, keen dru gegleeft huet, wou et sech erausgestallt huet, datt do Kandidaten, wann déi 1.000 Frang deemools bezuelt hunn, da kruten déi d'Äntwerten op d'Froen. Dat war dann ëmmer Äntwert A, B, C, A, B, C, A, B, C, an déi haten de Schlëssel an déi sinn duerchkomm. Dat war, wéi gesot, an déi Affären hunn, wann een elo kuckt, wat och um Niveau Prise illégale d'intérêts, fréier Immixtioun oder Trafic d'influence, wat jo eng nei Infraktioun ass, derbäikoum, dann huet ee schonn d'Gefill awer, datt do schonn och bei eis gekuckt gëtt. Just de Problem ass, datt déi Infraktioune par nature verstoppt solle bleiwen an datt keen Intérêt huet, fir de Mond opzedinn. Duerfir war jo dann d'Bestriewen och internationale Konventiounen, datt déi Leit, déi denoncéieren, datt déi geschützt solle ginn. Ass dann awer net esou, wéi dacks behaapt gëtt, datt d'Basis vun den Enquêteure vill ze kleng wär, datt datt déi guer net kënnten duerch. Dat ass natierlech ëmmer, dat ass déi éiweg Fro, Gitt eis méi Leit, da komme méi Affären. Jo, also ech hunn, ech hunn ni d'Lé, ech hunn, da sinn anerer, déi soe jo, wat der der méi do sinn, wat manner geschafft gëtt. Ech weess et net. Ech menge wou bei der Korruptioun haaptsächlech, dat ass dat géint, mir haten emol eng Kéier, dat war eng vun engem Buergermeeschter, dat war nach ënnert der aler Gesetzgebung, dat hu mer jo 2001 komplett iwwerschafft. Mee deemools war dat net vill, d'Strofe waren net héich an et ware vill Lächer an deem Kéis a mat där al Legislatioun. Do huet de Buergermeeschter gesot, Dir kritt den Optrag, ech kréien 10 Prozent kréien ech erëm. Do huet een, deen, deen, dee Geschäftsmann, dee bezuelt huet, dee sot an der Sitzung, Jo, wann ech him d'Suen net ginn hätt, Dann, da wär e, et wär beinahe, et, dat, dat leeft esou. Du hunn ech deemools an der Sitzung nach gesot, Wann Dir mir konkret Saachen ze soen hutt, mäi Büro steet Iech ëmmer op, Dir braucht nëmmen no der Sitzung bei mech ze kommen, da kënnt Der mer soen, wéi d'Praxis an Ärem Beräich ass. En ass ni komm. Ob ech do een Enquêteur hunn oder ob ech der 50 hunn. Muss een dann awer net ënnerscheeden, op Ärem Beispill elo hin, tëscht passiver an aktiver Korruptioun? Genau dat ass et jo. Ech mengen, wann de Geschäftsmann forcéiert ass, soss kritt en den Optrag net. Bei den Entrepreneuren héiert ee jo emol, Uh, ech hu missen hei an ech hu missen do bezuelen, soss hätt ech den Optrag net krut. Wéi ass et do? Ass dann net méi schlëmm Passiv wéi aktiv. De Gesetzesgeber, mir hu jo 2001 hu mir jo aus der renger Korruptioun, dat heescht wou een eppes freet oder entgéint hëlt fir en Akt vu senger Fonctioun, Dat ass jo déi passiv Korruptioun an déi aktiv ass, wann een offréiert. Fréier war dat ëmmer, et huet ee missen dee Pakt do beweisen, datt déi zwee sech eens waren, ech kréien, ech kréien eppes, du kriss den Akt vu mir, mäi Fonctiounsakt. Dat huet misste bewise ginn, datt dat virdrun ofgemaach war. Mir hunn awer elo vill méi eng stramm Gesetzgebung, déi do einfach seet, de Fait schonn, datt ech froen, Dat geet schonn duer. Wann een, et sinn Affären och bei der Police, d'Police seet, hei Dir sidd ze séier gefuer, esou vill kascht dat elo, an da seet de Mann, hei Jong, hei hutt Der 50 Euro. Dat ass keng Tentative de corruption, dat ass laut den Texter ass Korruptioun. A wann ech duerno eppes huelen an ech kann eng Relatioun maachen, dann ass et och Korruptioun. Also dat ass ganz wäit gefächert an ech géif mengen, et wär net schlecht, wann ech dat Buch géif schreiwen, fir datt och déi, déi Leit, dat si jo net nëmme Polizisten an, an Enquêteuren, mee datt, datt dat gewosst wär, wat ënnert deene verschiddene Saachen do ze verstoe wier. All Fonctionnaire soll dat denoncéieren. Mir hunn 10.000 Fonctionnairen, da gitt emol déi 10.000 froen, ob se wëssen, wat Korruptioun ass oder Trafic d'influence oder Prise illégale d'intérêts. Da soen déi iergendeppes. Jo, wa se drop stoussen, missten se den Autoritéiten dat awer signaléieren. Wéi solle se et maachen, wa se net wëssen, wat et, wat et genau ass? Also mir hu schonn eng Gesetzgebung, déi och opgrond vun den internationale Konventiounen gemaach ginn ass, déi scho wäit geet. Ech mengen, Dir hutt, Dir hutt déi Affären Steierbeamten, deen an esou weider, also Buergermeeschter vun. Also wann Der kuckt, da gesitt Der, datt awer d'Affären, déi erauskommen, hautdesdaags méi heefeg sinn, wéi nach vrun 20 Joer. Dat wëllt net heeschen, Ech hunn ëmmer d'Impressioun, si mer elo e Kranken, dee keng Symptomer huet an deen et net weess an et och net seet, oder si mer kärgesond, well mer, mir kréien international ëmmer gesot, jo Dir sidd reng, Dir, Dir sti jo, Transparency jo well op der néngter Plaz, mee gewäert Iech net a Sécherheet, well, an et sinn och vill Sue bei Iech, déi aus Korruptioun kommen, déi, an esou weider an esou virun. Also ech, Ech kënnt et éierlech net, et kritt een heiansdo emol vu Leit gesot, wann Dir wéisst wat giff dobausse lafen. Dann hunn ech ëmmer als Procureur gesot, mee sot mer et, entweder ass dat do blablabla, oder esou eng Stilfloskel, oder awer Dir hutt konkret. Konkret Unhaltspunkter an Dir sot mir, Dir braucht jo Ären Numm net ze, Dir braucht mir nëmmen ze soen, hei, wann Der dohinner emol kucke gitt e bëssen, dann da fannt Der. Also ech, jo, no bausse sti mer net allze schlecht do, wéi, wéi mer, also do wäert de Journalisme d'investigation kënnt eis do vläicht, well mir si jo awer un eng Partie Regele gebonnen an, verstitt mech net schlecht, de Journalist och, mee en huet awer méi fräi, fräi Hand wéi. En huet awer manner Moyenen. Mir kënne keng Perquisitioune maachen, mir kënne keen héieren. Wann Der elo, wann ech mäi Kapitel iwwert d'Lanceurs d'alerte, do kënnt Der awer emol liesen, ech si ganz derfir, fir deen ze protegéieren, mee ech stinn zu eiser Cassatioun an zum Europäesche Mënschegeriichtshaff, kee Problem, mee et besteet e bestinn e puer Problemer, déi an déi do Richtung ginn. Wann Dir e Journalist hutt, deen op eemol seet, Do sténkt et. An e fënnt een, dee seet, ech si bereet, Iech, ech wëll net soen, datt dat moralesch schlecht, datt dat schlecht ass, do kann ee soen, d'Enquêteure kënnen och e V-Mann aschleisen an, an esou. Also, mee de Problem, Problem ass deen ëmmer, wéi fënnt een en Unhaltspunkt? A mir hate jo schonn emol Affären, wou och Journalist, wou een, wou een als Parquet eppes an der Zeitung gelies huet, wat ee guer net wosst, an domadder gesot huet, ma elo gi mer emol kucken, ouni, Dir wësst jo dann de Problem, datt een de Journalist usprécht, well dee jo da seet Secret des sources, mee datt een awer hannen erëm e bemol dann en un oder op de Problem opmierksam gëtt. Also dat ass Kampf géint d'Korruptioun, besonnesch wa se net, et gi Länner, do braucht Der, wéi wann Der gifft an en Weier fësche goen, deen, wou, wou Tonne Fësch agesat gi wären, da fannt Der. Et si jo Länner, kuckt all déi, déi op den, der Transparency's-Lëscht hanner Plaz 50, 60 braucht Der nëmmen esou ze fänken. Et ass allerdéngs méi schwéier, wann et net esou generaliséiert ass a wann Der scho musst méi geziilt oder Dir musst eng Upak hunn, fir do, fir do eens dermat ze ginn. Esouwäit en éischten Deel vun eisem Gespréich mam fréiere Procureur vun Dikrech Jean Bour iwwer däreg Sujeten ewéi Korruptioun an änlech Delikter. D'nächst Woch dann d'Fortsetzung mam Jean Bour, dee vill däreg Sujeten ze verziele weess, och iwwer dat, wat sech esou alles hannert deenen ehrwürdegen Justizmaueren ofspillt a wéi onéierlech Personnagen och am wäisse Kolli kënnen d'Handwierk geluecht kréien.